Acok anak Pak Jimmy pai jo anak Pukiang tu. Baa lai. Namonyo apo ji tu, pasti ado pai, lakang awak tu pai je, nampak awak tu dak. Awak bukan mamburuak-buruak, Pak Jim. Jan lai, Pak Jim. Jan lai, mambana awak. Kalau jan nak, jan lai. Itulah kan itu. Salah bana anak Pak Jim tu, Pak Jim. Ai, nan supiak ko nak talok tagan ji, inyo kareh jo, baa cok. Tahu nah awak tu, keluarga tu tahu bana awak tu. Itulah itu awak. Anaknyo tu mah, lalok subuah, jago siang, jua ka diagiahnyo anak Pak Jim makan. Iyo, dapek karajo main slot. Ande, slot karajo bayang nak ji tu. Iyo, aja-aja se lah anak gadih Pak Jim tu. Caliak-caliak se. Itulah kan, dak talok di kecik nyo kan dak katuju ah, paniang awak. Ya. Ande, ndak bitu deh, Pak Jim. Ko ari lah sore ampaknyo, Pak Jim, ah. Si Upiak Banun, urang rumah awak kan, nyo sadang sakik pulo kini, jadi awak disayang jo inyo. Jadi awak se kini di rumah.